Zena veri avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Tupulas tupu vavy sabotsy andro manambegny fandaharagna sasy bien dit zay fandaharagna faranao mipazitsika agny zegny na amin'ny groupe maro samihafa agny naharo fagnontaniana napetraka atsika ho an'ny ty vahintsika ty tamin'ny andraniany ty navety izy hoe andeha amaly izay fagnontaniagna zegny tsy azovy zegny fa Fayonne en personne navety andeha amaly ny fagnontaniagna atsika fa miaraba amin'ny Fayonne nagniky vahiny atao fandaharagna sasy dit bien dit. Voalohany indrindra malôha magnano mbola tsara anao medara aveke magnano mbola tsara atsika jiaby zay magnaraka fandaharagna ty. Fayonne azoviny tegna aranao agnanao film volagninay satria Fayonne zay fa hainao tsy ina Fayonne zay tegna ny agnarana azoviny tegna ny agnaranao zay film complet ary firitaognanao. Agnaragna anahy zegny tegna agnaragna anahy Elio Ramavonjy Elio zay agnaragna anahy zegny tegna agnaragna anahy. Firitaognanao izy ty? Za ke 25. 25? D'accord. Olo baka ie Fayonne? Fayonne Armada zegny olo avy ambanivolo izy e. Avy ambanivolo Sambava. Anjinjaomby moroka rano Sambava. Zegny tegna fahizeko. Ino ma rano Sambava? Bemarivo? Aha, tsy Bemarivo rano, le tegna rano Sambava e, volagny tamy fotsaka agny. Vavarano am Pontaindio, makitra zegny fa moroka ambanivolonay. Firy kilomètre mera Sambava izy? Mety 20 kilomètre. Anao zegny tambanivolo tasahy ta Sambava teo? Za zegny tambanivolo tagny fa za nipetraka fa za 5 za avy nakitra tamy vily. Zegny next tamivy nianatra tamy vily amizay? Ta Sambava. Vily samy tamy fahafiry toy ny l'école natana? Hein? L'école jusqu'à tamy fahafiry? Jusqu'à ta terminal ta Sambava. Terminal ta Sambava? De nijanona tsy nagnano l'école ity? Nandeha taty avy ty. Afaka baka tagny? Ya, nandeha taty. Taty Votsotro, niala. Mba nefy tamy université anao taty? Tsy todika e. Tsara raha mazava. Non, tsy tody baka io ihany fa nianatra anao tamy université taty? Andeha hianatra nialagna tagny fô taty tsy tafianatra. Tsy tafianatra zay tsy todinao ny université fa tsy naloy tamy université anao taty? Ok, d'accord. Nagnano lamozika, ino ataonao ke nagnano lamozika anao? Raha zegny karazagna hoe raha tiagna. Zegny tegna izy raha zegny raha tiagna fa ela le ka Sambava tagny fa nirahira fô tsy hagnano tegna hoe ino tagny. Olo taty zegny nagnano igny te fô karaha eno olo nampidi bôla igny tafiditra aminazy. Efa nagnantegna ho hanagna laza zay anagnanao zay anao zay sa ho netretry hoe alefa folo mozika ty de zay tena antrehagna? Za zegny taloha te zegny antegna magnano izy zegny no antegna tsy de misy moyen bôka taloha te hoe antegna magnano vocaly le ka Sambava tagny fô antegna zegny hoe antegna zegny antragnotegna antragnon'ny kamaradintegna misy studio le raha talenta amintegna ataotao antegna fa antegna tsy agnantegna misy le raha tamy fotoagna mbola tsy nialam-bola antegna tegna mbola juste hoe monomono hoe anenao ny tanàgna manao fla karakaraha igny fô avy tete taty afara tonga tatanarivo taty igny sorosorogno nagnano avy te tegna nisy olo nagnampy zay koa igny de roso zay olo igny nampidi bôla igny na sofy feky taminazy tafiditra. Agnaty fianakaviananao misy olo mihira? Fa misy mpihira, misy miteniteny sa hoe anao vô sambany? Zay ndraiky amin'ny fianakaviananay ndraiky misy magnandeha an'zegny satria fianakaviananay. Matetiky magnano zay fô izy tsy hoe tsisy olo nalaza. Ino asa fataonao ankoatran'ny lamozika ty? Asa fataoko donc busy madiniky fogna. Busy-ny ino zegny mivarotry jamala sa mivarotry ino? Mivarotry jamala. Kanao, busy baka tsy haiko baka busy sa magnano labotiky sa magnano? Za zegny ndraiky mandefa entagna karaha igny. Fa saison karaha igny mandefa entagna. Igny zay ndraiky ataoko mandefa vese olo varotana tagny karakaraha igny. Maraka zegny, Fayonne, azoviny magnanoatra hira no aby reto? Olo manoratra hira na donc mita fa za malôha. Mety afanao? Tsy anao biky izy? Za fô tsy haiko andro hafa possible za ka fa misy feeling tiako izy ka fa mbola tsy misy hiran'olo olo nanoratra izy namiagnanao? Mbola tsisy ndraiky. Mbola tsisy? D'accord. Fa misy zanaka manao? Mbola tsisy e. Nagnino mbola tsisy? Mbola tsy niky nagnano sa nakory? Nivady karakory? Mbola tsy eniky ba. Nivady ndraiky
Afa hoe le hoe vadan-tragno mbola tsisy fa misy pa misy le hoanoa hoe tsy hoanoany fô le ya efa dia tsy mety bakka hoe le sipasipa donc lazako azy hoanoany zay karazana karaha misy sipasipa zay no bon d'accord fa yona nge mana nagnano raha tamin'izao spectacle tamin'ny le 23 tamin'ny 23 bon niatsanao Katelinany niakatra tary anao tsy niakatra ino problème izy ndraiky hoe tsy hoe za tsy niakatra taodako kaloha tany za tsy hoe tsy niakatra fa olo jiaby fa zandalana tsy soatra question tany haigny zegny hitanao karaha ty le olo agnamboary tompony andraikitra mampatatra zay koa zegny tsy arakaraka ny programme napetraka raha nataony c'est le ire ataonay fanfarany hoe amboalohany ndraiky tonga dia avianao tsy amin'ny programme anapaka za tsy hetsika karaha zay zany dia ataonao keokeo eo izy aloha makaranao ora ny programme tsy karaha igny filarany le fa raha ataonay anareo nge mampirevi zahay olo mpankafy-nareo dianareo ao fa tsy caprice-nareo na rehany agnatin'ny baly matoa zay afa nisy fandaharana nisy plan napetraka anay ndraiky izy za mbola amin'ny fotoagna za tsy mbola direct makaranao moa za atao karaha zegny ka manjary karaha leny raha ika la tsy oui azo nge zegny zegny zao baka ny problème n'organisation nareo fa zahay ndriky tagnaty raha ataonay efa vola izay hendy zareo indindy zahanareo diany atao ka donc koa fa zany mandeha zegny nareo zegny zay matsafa fa tokony zahay afapo donc problème nareo régler-nareo ambadiky baly eo agnatin'ny entente régler-nareo izy satria zay touché zahay mpankafy-nareo tamin'ny raha nataonareo tany raha tamin'ny Katelina zegny na nataonao zegny zay tsy mahay ny problème nareo fa zay foa izy zao raha nandalo tsy nafapo zahay nataonareo ka izy mahatonga zany volanao ke tsara izy regniny public jiaby zao zao fotoagna zao ty hoe zegny raha nandalo anjanareo magnarigny magnaraka d'accord magnaraka zegny tisy raha question farany nambesan'olo maro ka ilagna fagnazavagna misy koa na lavalava fi istiniana manakory fa vogna agnazava d'accord miantsy sy raha mivogna nisy allo toko nisy vidéo niparitaka tam'izany fotoagna zany vidéo niparitaka hoe nataonareo tsy haiko za tsy mahita zao za zany mba nahita zay tegna marigny za mba nahita ke za magnontany anao hoe ino ny objectif anaovana vidéo aloha tam'izany fotoagna zany hitanao karaha typique raha azavaiky tsara antony anaovana izy fa kendriky antony anaovana izy kendriky valinao par étape zegny le question petraka ino antony anaovana vidéo karaha typique antegna dia olombelo antegna gonda ary maro raha hitahita akagny antegna zegny mbo tahita hoe amin'ny maha olombelo malôha zegny misy fotoany azoko antoko malôha za zegny le nagnano le raha fô hoe azoko antoko misy olo agny ke mety nagnano zegny fa fô fanjô za fa za zegny fa hoe anao ke tanky anao gao zegny mbo misy fotoagna zegny anao zegny mba tena hitanao tompy anao magnano magnano zegny ba tamin'ny fotoagna zegny hoe mba teo hitaka koa ataoko magnano izy zegny karazagna hoe tafy hoe ohatra hoe alefanao tsy haiko edy izy zegny mba hoe hitantegna fô antegna zegny tsy agnantegna hoe tamin'ny fotoagna izy hoe afa izy edy le tena koragny zegny hoe anao zegny satira hoe mba teo hitaka koa ataoko magnano zegny d'accord efa hela nanaovanao izy sa tsy hela tam'vina ny film igny extrait vidéo izy zegny efa hela 2015 tamin'ny 2015 zegny fa tahi vidéo rehetra amin'ny fotoagna jiaby zegny vidéo izy zegny tamin'ny fotoagna izy io raha zegny karazagna hoe izy zegny malôha tsisy taminah zegny tegna izy tegna lefa tsisy taminah ka tsy andro araiky nantikariva raha zegny hoe anao ke hoe izy volagninao zegny hoe tafagnano raha karaha igny na zany tsy avoniko fa hoe zany ankisany hitanao boka maro vidéo ndraha karaha igny pariparika amin'olo na olo malaza feky fa maro miparika na ohatra hoe na maro feky lentsika na olo manambonihatra misy raha karaha igny fa raha zegny hoe na zany efa avy nivolagna hoe na camaradeko aza atao zalahy magnano vidéo ndraha karaha io fa tsy mety na za fa avy nagnano vava tsy mety zakagna ndraha karaha igny za fa nagnano fa te fô zegny anao zegny sy etoanika fa enao boka te fô tafagnano za nagnano raha io tafy anao zegny ny filme le zavatra anao zegny nametraka le caméra hoe nagnano nagnaiky fo nanaovanao le raha tamin'izany fotoagna zany
Nagneky fô izy hoe atsika ty filmegna hoe caméra de fitiavana baka izy koa viavaka fa vadinao ke izy ka fa tianao zegny tsy raha tsy malemy fa baka inona raha jiaby. Anao zay propose taminany tsika raha karaha zay. Ahitao fotoagnany lera karaha igny. Bon, nakory fihetsempon'ilay zazaviavy igny hoe après raha igny paritaka. Le fihetsemponazy akory no atao. Agnino? Ny téléphone-nao izy nambaranao igny nakory atsika igny. Fa izy zegny tsisy fiantraikany taminazy baka. Bon, niboaka le raha. Nakory nataony raha niboaka anao voka taminaka teo hoe juste une journée faut rappeler taminaka. Teo fogna aty am 2018 3 ans après misy gong zegny tamin'ny fotoagna zegny gong camarade. Fotoagna zegny za ndraiky migaragara aminjare karaha ty nampy camarade misy problème zay za entre raha misy raha anelefilifako zay taminay za ty mandehandeha aminjare. Raha zegny andra mandraigny matsagna magnan'igny toto tsisy raha atao an-tragno. Inga iny zegny le ordinateur izy volaniko nazara sy volaniko vola olo fa izy magnano raha karakara izy raha zegny raha tsara natao fa mbô samby karazagna hoe fa izy masantoko izy nono za amizegny tefy raha tafatoko raha iny zegny izy vita tefy zegny adigniko raha tsatsaroko hely za amizegny tsisy olo mitsofotsofotra eo ka tsy olo rola olo raiky la am'tragno tompony tragno fa tsara misy olo mitoy za amizegny après miditsany fa tonga tena tsaroako raha fa fafako raha direct donc mbesa izy amizegny ka fa elaela fa elaela regniregniko fa misy olo mibino volagna raha karaha zegny ao camarade kosignala za misy raha karaha zegny nakajiny ngiahy izy nono tonga de nivolagniko ngiahy raha karaha ty volagniko taminazy fa zegny tamin'ny fotoagna ika fa azon'olo atanke raha karaha igny ahafahany alamboetra baka zegny ka tamin'ny fotoagna izy fa azon'olo matao izy mbala hoe mbala tsy nipariky fa tsisy olo nanay fa izy fa tika zegny fa nivolagniko izy ia tsisy aminazy fa nifafako izy tsy nifamaky tonga de nifafako izy tsisy nandeha andro nandeha za amizegny antegna za agny ambany volona amboingy be agnaty lakana za fa mandeha avy ny soirée-ndra nataonay tagny afapela amy téléphone na misy firiketakity za mangala apela igny tonga de io volagnin'olo aminahy hoe misy raha karaha ty Facebook fa za tsy miconnecte za fa ambonimbony lakana karaha ty ka fa nagnan'igny tonga de fa raha zegny raha fa hoe tonga de hoe tampoko aminahy izy fa tonga de saigninah namboariky na ino kidonana nikatra zegny tsy voafafa azonao tsy maintsy lera miboaka hatregny tonga de namboariky saigninah tonga de lay foany riatan'izagny ihany tsy maty azonao tonga de moraly feky namboariny fô izy tsy maintsy mafy de manao ke raha karaha igny ave raha io fa ela ave raha fa tsy miniky fa avike regny raha zegny raha fa heky le raha magnan'igny fa masantoko ka fa avy fa le raha tsy maintsy atrehiny fô zegny volaniko ino nataonao igogna aby zay nanagny raha io tam'zegny fotoagna zegny nikaiky rô anao sa nankory hoe manafabo zare anao zay raha fa nangigny atao ino izy zegny nagnantso zare za na tsy agnantso zare Facebook baba oui Facebook fa anao nge fa sira fa nisy olo fona nanagny vidéo io e efa nisy olo nanagny vidéo igny tagny misy nanagny vidéo anao iro fa nanagny anao nangalaka agnatin'ny machine atao tandalo tio ke donc tsisy olo hafa ankoatran'ireo ingiaro igny ke tsisy nataonao ingiaro io zany tapres tsisy raha natao satria efa ino anao andeha iozatra aminjare magnino izy ko folosa bon nankory ny nandritra fotoagna zegny nakory fomba fijery fianakaviagna tsy nitsy fianakaviagna nahita ve raha igny sy anakarakory maro voalohany indrindra izy boka ataky anabavintegna maro zare sy mampahiry mpahiry zare ka fa nampahiry raha dika zegny anabavy mampahiry raha le hitany zay le raha zegny tsy kineko dolo misy faute le raha zegny tsy antigneko raha karaha igny anao boka anao ke hoe izy ne maro ne azoko na nihitako maro ne magnaboaka teo misy raha karaha fa atanke fanjoho za le raha nagnano raha karaha igny azoko antoko tsy za raiky magnano misy raha karaha igny fa za fô zegny karaha hoe anao fanjoho za fô le raha za fa tsisy ino za nafy taminahy raha tamin'ny fotoagna tegna nafy fô za amizegny agnatin'ny andro za nirabekin'ny raha io volaniko agnaty lakana zagny za ndesin'olo amin'ny moto vomboingy be za mbaloko anao za nisy fotoagna hely nitondra tamin'ny moto io nialako tsery de sa moto volaniko so lavo amin'ny moto ty satria zay boka agnalamao zay boka tsy agnalamao fô mbala titina agnalamao ambinagny be tondra moto volaniko ndesa volaniko raha ty volaniko amin'ia fô mbola tegna le tsisy raha agnaty menimeninah za zegny za omba sambava zay ndraiky ampisoma baladin sa zomande zegny zomande andro araiky za tsisy raha azoko
Faharoa za olo efa mampahery Ino tsy azo fany sa? Za zegny efa tsisy raha miditra agnaty lohana malôha. Tegna le nafy. Tegna le mafy mariny. Faharoa andro fahatelo andro za fa mamboatra. Fô za zegny raha tonga ato menimena raha karaha ty volaniko tsy mila maigna aminay tsisy raha tsy vahaologno izy ty ke hoe andeha hamontesa agnatrino vava volaniko fa tegna andro volaniko goaniky moramora moraly izy ake andro telo andro zay fa tsisy raha nao za mampisaoma normaly za tsy Nakory fomba fijery faninao taplainy raha igny boka. Nakory tao nandresy faninao hoe nisy fagnazavagna nataonao sa hoe bon an fagnazavagna ndraiky satria fa tsy fialantsiny satria ke tanke za olo za misy raha za zegny mitako hoe mpankafy mitako olo ankafy za zegny mbô hoe mipahery satria nanko sao de hoe raha karaha igny kiniera ataony manjaigny ao sao de makivy zare fô le raha zegny niazahako zegny le raha mbô ampampitsiako ampadingadingan'olo azy feky nananan'zegny zegny le raha ke ino zegny raha azonao nitsoahagna taorian'ny fiparitagna raha izy zegny zany hoe leçon nisy fotoagnanao tombo magnariny nagnariny ino hoe raha Zera karaha e igny tsy misy fatao hoe agny. tsy fatao raha magnan'igny tsy atao aka raha karaha igny tsy atao aka masantaoko igny na raha tsy nampoizin-tegna tamin'ny fotoagna na tegna magnantegna fa tegna nefa matsapa hoe tegna tava faran'izy ndraiky hoe raha karaha igny tsy ho izy service fa le raha fa vita igny tsy raha iampody igny tsy iampody eky na andeha gadragna furton gogna baba alô andeha gadragna ndray igadragna ino moa zare andeha angala vola amin'zay za nety amin'zegny tagna za seky nisy olo agnampagnampy za tamin'zegny hoe seky olo seky fa vognony hoe agnaniny fa volaniko raha ty volaniko na igadragna furton na atao ino zare izy igny losy fa avy le raha ka volaniko na nagnan'igny na tanke nisy olo tsy nahita irana volaniko mbola nahita fa la izy dikan'zegny ça va. D'accord, ok, mivadiky sujet hafaritsika. Raha amin'ny clipnao de hita maro be olo mahita fa misarisary lefaka. Zay fa hitan'olo anao hony de misarisary lefa tsy mandeha amin'ireny ino amin'ny clipnao mono. Zay ny tianao ampiasainao magnino anao misary lefaka amin'ny clip sa tsy kinianao izy io fa fa façonnao fotsiny. Akory fetretanao zegny? Mankory le misary lefaka volagniny ino tegna misary lefaka Karaha hoe drodro. anao mahita za hoe lefaka zany agnatin'ny raha Misary. Tanao volagny izy misary lefaka. Karaha olo misarisary lefaka ho izy le karaha magnano raha drôle zegny anao hoe comme comédie zegny allo ataoko zegny ataoko agny. le misary lefaka koa fa mitibongy niky donc sérieux Comédiage. ya Fa kinianao fa sa fa karaha zegny anao. zegny tsy hoe kinigna fa olo boka samy managna amin'ny hoe amina resaka hoe hira samby maro raha mampiavaka azy le hiranazy zegny izy igny fagnetagna amin'irana avekeo le mpagnano clipnaka hoe magnambara fô ty raha mety atao za ka zegny tsy sarotro atao raha karakaraha zegny hoe tsy hoe misary lefaka fô afa ino ka ataon'le sary miady amin'le hirana mazinona ke za agnano mendriky aza atao ambisaraka tsika vade agnano izy amin'ny clip tsy miady baka tsy lefa za tsy ino tsy voatefa fô aza atao ambivoa costard igny aza atao ambisaraka tsika tsy pojeky tsy miady amin'ny raha feky Zany hoe le hiranao no mitaky le mitaky raha hirana zegny magnamigny le sara mety amin'le hira D'accord. ke za ya anao ndraikindraiky tsy masaky mizaha public loatra rehefa miakatra sirosany. Ino zavatra atahoranao izy le olo? Ohatra fotsiny teny ambilibely rô sy hoendy de nahita olo tagny fa anao mondrikondriky fotsy ino problème anao. za ndraiky izy edy nivolagna tambilibely ondrikondriky mety za ndraiky tsy hoe midoka tegna mety masonazy ny za zany fanjao za tafagna fa hoe za niondrikondriky be nagnankory tsy nizaha olo zay mety za karaha mbona azazony za ndraiky tsy hoe za ndraiky tsy nivolagna hoe izy ka nivolagna hoe nisy tsy fahaizan-draha tary za mba tsy mizaha ko za mbola tsy olo mahirary nagnankory fa za olo mbola mandalo fa mbola tsy ery an-tampo Anao tia lunette ndraikindraiky na fa hary 23h igny mbala io hony lunette fa ino mety olo nivolagny raha zegny ka boko nivolagny raha ya i lunette io tsy lunette ke joby mahita fa hitako koa raha za mahita matsagna fa za mahita va lunette fa io olo mety mba olo tagnapetraka raha fa ty zara volagny fa commentaire zegny zy. ya lunette na zegny tokony ndesy izy boka ataoko amin'ny amboa amin'ny sariny raha Oui. lunette volo ataony amboa izy
Bon, misy hiranao resaka délivrance ohatran'izay misy zany hiranao? Azy misy sira niaraka tamin'ny camaradeko aby. Fidélisme life. Fidélisme life mandoka devoly agnaty église. Église-ndreo fa église io. Ary autorisé ny pasteur tapin l'église io ve? Fanaovanareo clinique tanaty l'église nazy. L'église-ny fiangonanandreo io. Église zegny voalohany indrindra. Église io nangahoy. Église ia izy mara. Église Ankatsory. API. Tiako, tsy mahay église. Ankatso amin'ny fidirana. Hitan'ny misy taxi API io. soza ambonimbony. Ie, API. Nangahogna la clé. Andehanagna tamin'ny diacone. Na miegna la clé tio Fô zare atao mety tsy nampoisin-jare mo hoe iramba izy boka irambavaka. Azonao fidéragna izy malaky. Fô mety amberin-jare ila Jesosio. Amberin-jare gnan'igny doko zay atao tio la clé. Ary zay era nangataka marina, ary zay mahazo lala. Omby tao zay nataony. Zare tsy tao. Irambavaka leky nataony. Fa tsy le irambavaka mazatratsika. Mety zegny doko mety nadisy fanantenagna zare. Satria izy hitany problème tamin'ny fotoagna izy zegny ireka fa nipubliena anaro commentaire ny olo bavaka hoe raha magnano ty karaha tena zare nitaditady zay tamin'ny fotoagna zay. Fa clip zay zany mbola miparitaka fa mandeha fa clip. Satria zay nahazo la clé. Zay nahazo lala. Fa hoe mety hoe tsy zare jiaby tanatin'ny fiangonana ito donc mety navolagna amin'ny raha. Wow, le raha fa vita. Izy nefa tsy afaka mipoly. Bon, fa io ndraikidraiky mandeha magnano spectacle na soirée karaha fa mitondra artiste grand complice sa za zegny za takeo za zegny kasambava tegna mitondra. Za zegny mbola magnano sokizy ndraiky za ndraikindraiky karaha igny am'le ville. Fô za zegny kafa mandeha Ambanivolo za misy mitondra musicien. Magnano za Tasambava, Ambanivolo Sambava, Voemara, Ampanifiena. Za fa mitondra musicien grand complet. Na za zao zegny kafa mandeha faritry Maroantsetra na ohatra faritry Mananara zegny za ka sokizy za ka tsy mandeha. Fa tonga de le igny za ka mandeha. Fa za ndraiky ohatra ville karaha ty za ndraiky mandeha sokizy. D'accord. Amin'ny manager za zegny misy ataoko manager donc sponsor donc tsy mandeha. Tsy haiko baka raha zegny agny. Manager isa sponsor. Za zegny sponsor dony tegna izy. Sponsor misy. Ya, misy olo magnampy za zegny za. Hoandiga amin'ny clip na Hoandiga Gasampita. Hoandiga Gasampita. Hoandiga Gasampita. Za fotsy lany. Izy zegny magnampy za amin'ny raha jiaby atao. Zay zegny antony nampoitra izy clipnareo mandalo misy Hoandiga. Hoandiga. Izy zegny mahatonga raha jiaby. Fô za zegny le hoe manager sady jala izy ty zegny tsy avoniko fa za zegny ndeha misy manager olona manager za zegny tsy avoniko fa za tsy de mitaky zao iny zegny tegna nahatonga anao nisafidy presque comme comédie musicale zegny nihiranao amin'ny ankapobeny fa magnino agny nivilianao lana. Izy boka agny zegny hitanao izy volagniko teo hoe samby amin'ny couleur mampiavakavaka azy zegny olo jiaby. Satria za ke gnano hoe za tsy olo bogos be magnankorana I love you lera I love you tiako anao io bébé chérie zegny ino. Izy igny fô za zegny karaha reveko za tsy olo magnankory karaha hitako raha boka azonao samby amin'ny raha fandanjay izy karaha zegny hitako le ratsy efa ity edy volagniko le mba mampiavaka za ndraiky parole-na ndraiky clip-na. Ty donc volagniko le mba mampiavaka za mba hoe misy olo magnano raha karaha igny mba ialako mba vitsivitsy kokoa zegny mba tsy olo jiaby zegny. Satria izy misy toviziny karaha I love you tiako anao io maro boka tovisan'olo amin'iregny azonao. Ino ny Armada io zegny clan. Ya, clan Tasambava. Aloha Tasambava zay Armada io. Ya. Izy zegny za tatigny donc tatigny mba napetako. Azo le manorota agnatin'ny Armada ty tagny. Armada io Bastos, Hoandiga io koa. Bastos, Hoandiga io koa aveke maromaro feky zay atao agnatin'ny groupe. Mpihira zegny groupe mpihira zegny izy io. Mpihira tambo rap fotsiny mipetraka amin'ny babilamorondalagna fô tam'zegny. Izy zegny karazagna zay zegny mpihira volagniko mpihira an-tanàna le hoe ayô trotroka pataloha trotroka pataloha tam'zany andro zany. Jobojobo maso an-tanàna ianao boka mbola mianatra igny vonon'olo hoe zay mba mire anao boka vonon'olo an-tanàna raha karaha io. D'accord. Ka dika le Armada mihitsy azavao amiko fa tsy azo. Ino i Armada zay fagnalavagna raha sa saran-tsoagna avy tarisa sa ino i Armada? Le Armada igny malôha tsy avoniko fa izy tsy haiko lesy.
zara mitondra fa za tsy voana fa nisy olona morozita le olona sefisefina atao gognonay tao na olona fa zara fa magnaraka tsy haiko inona ve izy ty nagnarana drakidraky izy fa madatsy kely zay madatsy nefa rony d'accord presque lasa mitokatokana nandeha nareo fa tsy nangano miaraka mihira nareo asa SP na ianao na izy io tsy nagnano hoe groupe miaraka mihira ao miaraka milahatra mihira io fa anao magnano anao ry magnano ry magnano aminazy magnitsy mitambatra anareo ka i raha io boka ny antegna ka hoe magnano za kely ka hoe efa tafiditra aminazy ka le fitiavako io tsy tiako voalohany mala le tsy tiako ohatra hoe za zegny mikambakambagna eraka amin'olo voalohany le fasofiegnanay mihitsy ohatra zegny samby amin'ny raha tiany le rythme tiany samby amin'ny raha tiany afasofisignay tiako hoe ohatra hoe anao ke misy olo roa direct raha gny andeha hagnano vocal ka tiako atao araiky tao tagnano hira araiky tao avy lagnina araiky fa za igny mbola kamo e ohatra tsy tiako zegny le manao tiako zegny za kafa taitra za fa loso anao zegny tonga anareo nao samby magnano dia anazy sa zovy tsy avy aminahy ohatra fa samby amin'ny samby hoe tsy avy aminahy igny tegna izy hoe samby mijerinazy azovy ny proposé taminareo fa tsika ty samy magnano diatsika sa ho tonga teo fo ty hirako hoe ty hiranao hoe de samy mitaritarika dia anany sa nankory samby mitaritarika dia anazy ty hirany za tagnano za magnano izy magnano aminazy ty samby nagnan'igny avy eo olo samby amin'ny dinikinazy zegny tegna izy samby amin'ny tanjonazy raha misy vady anao po possible aminao ve ny zavatra risy tamin'ny vadiny teta le vadiny teta satria anao erika vadinao irody izy ngely antidahy ry hany antidahy ny mofony arakaraha zegny raha anao misy vady anao mipetraka am'place tegna vadinao mariny possible ve ny zavatra igny anao izy malo amin'ny lafiny araiky ataoko karaha possible ataoko possible nefa ndraiky karaha tsy possible non izy malo anao zegny amin'ny fotoagna io tanky azake anao zegny hoe so anao tsisy raha za zegny tsisy raha tsisy hevitra ny tena volagny izy tokony hano karaha igny zegny manafo jiaby so ndraiky le de zegny fa tsy tokony nagnano karaha igny fa ary nary nanaovanao lera muzika hoe narefa anao fotony ampirodonao zay ampirodia fa tegna le tanjogno tegna tanjogna amin'ny hira igny tsy avoniky tsy hoe igny loatra fa fagnanarigna da tsy mangalaondraha zegny tegna izy fagnanarana da tsy mangalaondraha agny tegna tiako tifirina fa nefa mila tadidinao fagnatotsenareo fa mibantoeragna i manafo vadiny ry mamipirisiky vadiny rehefa volany ivaka katy ivaka kiraro vidina vaovao amiloko dôzy marigny ndraiky igny fa tegna tanjogna amin'izay zegny hitanao zegny mba mangalandrata reto mba fa satria zegny matetiky zegny tsy agny satria zegny matetiky misy na amin'ny tany misy zay agny fô na ohatra za matetiky mahita raha karaha io misy antidaha tsy ataoko antidaha fa olo béton ataoko magnano zegny malo zare zegny afa manambady marigny hoe manambady e mananjanaka manino fa firy zanaka fa tsy tokony mihina raha manjary zegny zay kofa tsy hoe tsy homara manjary eky zare mikilikily fa natovavy le miaraka aminao mitovitovy aminao zany anao kamin'igny hitanao le raha hoe na anao zegny mbo kelikely hoe hoy nanany tovavy aby vola mbola tsy mahazo tegnany ao ndraiky mahazo fa mbola hitanao fa lany vola mitotra atao hoe karaha zaza karaha olo tsy ampiampy ankily fagnanilano amin'igny zanany maro raha karaha zegny ile zana olo igny mitovitovy amin'ny tegna vadiny eo mambola anazy mitsenjitra fô anao zana ndraiky atio mangataka goûter ndraiky tsy mahazo igny izy lanilany mitovitovy ababy gega mizodozodo ndraiky abofo hely ndraiky agnila hely na zany efa mbo tsy avoniky fa za fa vinina mbola ndraha karaha zegny fa nevanevana antidahin'olo fô io tsy amin'ny vadiko ndraiky fô amina camarade tamin'ny fotoagna zegny viavady sy mitidahy karaha ty mitondra motomoto igny akory anao boka loso agny antegna zay magnano anadahany anadahako iony mandeha mibara amin'ny tany karaha ty magnano an'igny vola antadaha za kony tsy mbo aniry mamanay zegny miboaka niany fa mety amaray zegny zandriko fa lany vola ndaha zegny mba mahita hoe fa izy mananjanaka zany zananay ndraiky tsy zarizary ndraiky sarany tsy matsapa anao fa masiaka loatra le zavatra nalefanao satria samy nandray message fanotandrifizo ny olo sasany satria zao zay hafitra andraisiny sasany koa tsy manambola tsy be farahy koa tsy raha zay zao fa hafitra andraisin'olo ange zegny dikany ke io no novian'olo nivolagna fa anao mihitsy ampiherika hoe ampirodia vadinanao fa tsisy vola razalahy zay baka dikany satria meloko ange zahay misisiny aty amin'igny karaha antidahinao reny antidahy be magnano mbola siragna bôtsibôtsin-draha madio ke teko volagny zegny hoe
Ho tafipetraka amin'ny toeran'le manafo maro ianao ohatra ka avy tokoa ny fotoanany show-nao. Ndraiky andeha tsy avony fa sarotra marigny. Sarotra marigny. Ndraiky hoe ndraindra fivadin-tegna marigny fa izy zegny hira beka zay. Hira? Ya. Fa matsapa anao fa hira anisan'ny zavatra magnabe olo. Ya, marigny. Zahay beazonareo agnatinà mozika ataonareo. Ke dia zegny fogna beazana tolotrondreo zahay. Misy tsy haiko edy. Izy mika izy volagniko teo tegna tanjogna volagniko. Sa hoe izy tady efa mbola la mozika io fa tsy natao agnanarana zahay. Agnanarana ndraiky izy fa izy volagniko teo hoe antida zegny tegna tagnaty menimena vôlagna zany diniko zay. Tsy maintsy ndesika avy amin'ny hoe avy amin'ny alalan'ny za mivôlagna hoe alevagny vôlagna antida baka avy tafiboaka le eva message-na. Ok. Ino fa zio. Hira fa io ndraikindraiky maromaro hira somary masirasira zany hoe misy resaka tsy manjarinjary agnatiny salesalely raha. Preuve zany misy anao agny igny koa raha mitaribaky igny ino za tsy mitany eky ino raha mitaribaky zegny fa magnino anao magnano isan-karazany. Pourquoi? Ary ino ampiasa terme karaha zegny anao? Izy boka le hira very vady sady very lakile. Very vady sady mbola very koa lakile. Ka zegny mafiny raha zegny. Ary agnatin'ny vady ao koa zegny tsy hoe vady bolongany egny loha fa misy raha fisomegna agnatin'ny vatagna amin'ny vady. Azonao ary satroka ke hoe antegna andeha nonkony hoe agny edy potraka fa na olo koa marina raha mitaribaky kakazo ke vaky igny tracenao karaha igny fa mitaribaky. Valeo fôlaka igny mitaribaky. Manga omo vaky manao latsaka misy mitaribaky. Sary teny agny edy anao raha mitaribaky zegny. Na zaza mare zegny mitaribaky zegny tsy zegny hoe zaza mbola helo igny raha mitaribaky zare raha manonkony fa zegny fa zegny tsy anjare. Ka tsy mieritreritra anao mety ampianatra raha tsy zaza. Zaza boka raha fa anao tsy ampianatra. Fa tsy fotoana anazy zao zegny anao ampianatra izy ka boka izy mbola helihelo fa tsy heno fô zegny ka tsy anao magnampanga zany ko. Raha mitaribaky zegny koa ny raha ty ao sariny raha ty izy tsy anjara. Afatsika olo be fa mahay raha momby raha fa ve mahay azy. D'accord. Ohandiga. Anao fa zay mipiaino reo espermadasy sa reo jiaby agnatiny. Zay izy agnatin'ny jiaby zay jiaby. Ampiany ampiany sapita ty daholo reo menakavy. Za Esteban amizay SP. Zay zegny samby olo antika zay. Azo fody mety va connexion tsy haiko zao ty. Izy ndraiky karazagna igny zegny le olo mipetraka Antananarivo izy fa izy zegny karazagna tobava mitôka an-tragnonazy mitady vôlanazy zegny fa karazagna hoe namany ngia hoe taony ngia magnano le raha. Karaha zegny. Fa tsy agnatin'ny nareo ao? Tsy de tsy agnatin'ny. Bon, Fayon. Fisikina anao. Anao zegny misy anao fomba safidy raha tianao jiaby ry sa fa misy tafidiana lamba sa misy qualité lamba misy tianao sa zay lamba ka vitanao matetetra anao fa mamango fô. Misy lamba manaitra raha fa magnano. Tsy mifidy anao na ien misy lamba aby anao mividy fô. Izy ka fa tiako atao manintogno za ka nivolana. Karazany lamba karakory tegna manintogno anao. Karakara reto. Ty zay manana ty maro anao. Karakara lamba palto jean misy amina. Misy. Tiako. Anam-bolo kelikely nefa matety slim ka tsy zay? Ya, slim. Iena ila sy teboka midiky. Fa anao tsy marary. Misy anao tany tsy marary ngia hi. Za tsy marary. Za avy karaha ty fa za tsy marary. Ny tsara tafiditra hôpitaly igny na ologno la. D'accord. Misy fiamenadahy nareo? Telo. Telo dahy jiaby jiaby. Araiky mianatra Université Diego, araiky mianatra Sambava, za Talangulo. Anao Talangulo? D'accord. Manakory fijery la famille-nao aminao ty magnano la mozika? Zareo fa mizaha feky. Tiako hitan-jareo fa fô. Io amle manao tegna de efa nambela nagnano igny feky. Nambela feky. Tsy tia ndraiky tanjon'jareo tournahy be. Satria zay zanak'olo mpivavaka. Londoana l'église. Zay vavaka adventiste. Adventiste? I raha ty tsy tia adventiste raha maravaka anao jiaby. Fa izy koa tsy tiana marina fa misy raha baka fady. Mitaky izy. Mitaky fagnanovana izy ty agnatin'ny la mozika ty. Tady volanao zay mitaky raha io? Tsy tady vola. Tady volanao mitaky sanjo. Mitaky sanjo. Ia, mitaky sanjo. Mitaky sanjo. Na dia tsy mety fivavahana rô adventiste ary. Tafatao fa. Fa anao mba nanoko nanhira mba nidriky tamin'ny tany ity tandeha miango tamin'ny andro sabata fa. Mandeha mivavaka fa zaka fa sabotsy tsisy raha atao za fa mandeha. Aiza? Ambolikandro. Ambolikandro igny? D'accord. Ok. Misy raha vaovao ve agny Fayon?
Azo torotro ny mpankafy. Hira. Hira vaovao malô agny misy. Clip sa ino mbiagna mboka teny zegny clip malô atoato mbola tsisy clip ka tsy février izy miboaka février karaha igny. Ino tena ampiasaigny izy mois de février zegny ty farantaogno olo jiaby mihetsiketsy maboaka raha. Zegny magnomagna raha boka maboaka tsara ny tegna magnano raha zegny mbô ampy fagnomanana tsara. Efa pikambagna amin'ny amidana? Za mbola tsy mikambagna. Ino atao tsy kambagna amin'ny amidana? Mbola ikamba. Antony mbola tsy kambagnanao fa za mbola tsy mazoto za ndeha minday. Zay fantasy mbola tsy mazoto. Za mbola kamo. Za koa fa mazoto za fa minday. D'accord. Oui, ok, d'accord. Mazava be igny. Nihanaro ny artiste apa. Isaka elakela an-tragno jiaby feno. Izy io ty isaka la famille fa misy mpihira aby. Donc fa raha antsika ty zegny kafa hagnano fety, samy magnano artiste na samy mitady gn'inazy. Manakory mafijerinao azy igny. Mbala ho isy avenir ty la musique ty sa samy magnano ny nany feky e. Misy lera miboaka ake Paris feky fa tsy hay Samy mitady chance. Zegny donc tegna samy mitady chance nazy feky e. Zegny tegna izy. Afilaman-tegna la musique aminao. Fahitanao izy hatreto. Izy hatreto malô, izy ka mitohy mahay makitra laza anao fa tsy mahay midoko mety avilaman-tegna izy. Kakory genre magnangy tiany fa io. Vody da. Bevody. Fa magnino fa bevody fidina? Vody fa le tegna man. Le vody boka io magnintogno za. Miaraka masina mizaha fa vodinazy ka fa vontono anao izy fa. Ino tianao? Za fa taity. Soranazy izy na tsy mankory fifisy ka fa vodina ka fa. Na boroloha zao fa bevody. Tsy magnino. Na borovolo fa. Izy na borovolo. Izy ka fa magnintogno za izy niany fisy fa reve izy fa laniky da. Já te film tiago muito. Ok. Já me leblunga. Ok. Programa ni fa yoni atat karakory. Ana izabe no programa ny fendani ni jiaby. Já zany atat ho izabe. Atoato amin'ny talata igny ivoragno. Amin'ny 25 à Port Berger, 28 Manditsara. Andro bonne arrivée, bonne année jusqu'à le 25 Marantsita. Jusqu'à le Tipatoko. Jusqu'à Ibira? Jusqu'à Tipatoko fotsy le 25. Ino Tipatoko? Fototrandra. Ino karazagna sakafo teny fa io? Za. Ka invité fa io mihinagna zegny ino tsara misy. Vanga sahogno. Sahogno? Sahogno miroka regny. Anboka zegny nanataonao sahogno, mahogno magnano zegny. Sahogno. Fa kabaka ohatra ny ro tiana. Kabaka donc zarko. Zarko fangaro amin'ny malô, fangaro no angivy. Ndregny zegny Za tiana. igny fa raha tiako. Vanga sahogno, ndro miaro siramamy, fangaro no vanille, no vanga zarko ka. Fangaro amin'ny malô ndraiky angivy za fa sava. Alikanao malemy sary io? Amboa na mitarimy amboa za. Tarimy amboa anao reo? Amboa za mitarimy amboa. Ino antony mitarimy amboa? Tiako. Isy olo mirehetra fa koa lehilahy mitarimy amboa zay ndraikindraiky safosafo amboa karitary manahira igny atsoanjary ipedipede ve sa hino safosafo ndraiky fandroaka. Tsy possible. Za nda Ino anao voalohany mitarimy anao amboa? Amboa zegny izy karaha vegny fa tiako laika taminay tampimpompo mitartarimy marandakolo karaha. Za zegny tiako feky fihatra mitarimy amboa ake. Megna hanigny tsara feky hoe tiako feky zegny mitarimy izy. Ndakoro ake. Ino projet-nao atao koa hoe tavagna italaza ty tsara hanagna hasahafa ianao ndraiky agny ino tianao atao? Hoe raha tiako atao zegny. Programme anazy zegny andron'ny roa hafa agny. Raha tiako atao zegny hiditra amin'ny raha momba politique. Raha karakara zegny raha tiako atao. Nano président république sa nano ino sa nano? Mandro loatra ndraiky. Tsy zakanay. Fô zegny kakazo rongana amin'ny tegna ho zareo. Fô. Fagnamboloatra raiky. Ery député regny. Misy tegna zegny. Mora mbô mariniriny boka raha mbô ataonao ve makitra fa vaninao fa nitanteragna ake fa direct. D'accord. Amaraparagna fandaharagna antsika. Ino ary ny afatranao ho amin'ireo olo mankafy anao soa ny olona zay mbola tsy mankafy anao? Afatra na ho an'le mankafy za. Toy izy fankafizagna za e. Fagnaboaka morso mahay tsara fa za toato. Ho an'le tsy mankafy za. Miezahany mbô hiezaka za toato hagnano raha mahay tsara so bikanao mbô mankafy za. D'accord. Igny ary ny resadresaka narahantsika tamin'ny
Fayon zao zegny Fayon Armada tamty andraniany ty anaro koragna ty teo ataony koragna sisiso na sirasira mamamy jiaby raha ty sy nampimoy ataoko fa mety afapotsika tamin'ny raha jiaby zay tetsika ranotaniagna tamty mpanakantsika ty tamty andraniany ty mametraka velomandrapitafa amin'ny herin'ny tozatsika andeha olo hafa famelohana zay koa dia makasitraka sy misaotra trano antsika ny boutique Justine Tsaralamba et 67 hectares sy ny fiara de lettre Madagascar tsy mitsahatra manohana ny fandarana antsika mametraka veloma hoaho amin'ny magnaraka ndray veloma tompoko Sena veli avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien